Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Otwórz się niebo pokryte chmurami i sprawiedliwy niech zejdzie z obłoków, jak deszcz ożywczy, co zwilży pustynię naszego serca. Otwórz się, ziemio, i wydaj swój owoc, zrodzony z Ojca i czystej Dziewicy, gdyż On przyniesie zbawienie i pokój całemu światu. Przyjdź, pojednanie, już więcej nie zwlekaj. Niech Twa obecność przywróci nam łaskę i wprowadź wszystkich znużonych wędrowców do domu Ojca. Znak Twój na niebie zabłyśnie narodom, gdy znów nadejdziesz, by sądzić sumienia. Pamiętaj wtedy, żeś mieszkał wcielony pomiędzy nami. Boży Baranku, czekamy na Ciebie i pieśnią chwały wielbimy Twą dobroć. Sławimy również i Ojca, i Ducha, w jedności z Tobą. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Dobrze jest dziękować Panu, śpiewać Twojemu imieniu Najwyższy, rano głosić łaskawość Twoją, a wierność Twoją nocami. Na harfie dziesięciostrunnej i lirze, pieśnią przy dźwiękach cytry, bo wesele się, Panie, Twoimi czynami, raduje się dziełami rąk Twoich. Jak wielkie są dzieła Twoje, Panie, i jakże głębokie Twe myśli. Nie zna ich człowiek nierozumny i głupiec ich nie pojmuje. Chociaż występni się plenią jak zielsko, a złoczyńcy jaśnieją przepychem, i tak pójdą na wieczną zagładę. Ty zaś, Panie, na wieki jesteś wywyższony. Bo oto wrogowie Twoi, Panie, bo oto wrogowie Twoi poginą, rozproszą się wszyscy złoczyńcy. Dałeś mi siłę bawołu, skropiłeś mnie świeżym olejkiem. Moje oko spogląda z góry na nieprzyjaciół, a uszy me usłyszały o klęsce przeciwników, tych, którzy na mnie powstają. Sprawiedliwy zakwitnie jak palma, rozrośnie się jak cedr na Libanie. Zasadzeni w domu Pańskim rozkwitną na dziedzińcach Boga naszego. Nawet i w starości wydadzą owoc, zawsze pełni życiodajnych soków, aby świadczyć, że Pan jest sprawiedliwy. On moją opoką i nie ma w nim nieprawości. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Rano głosimy Twą łaskawość, Panie, a wierność Twoją nocami. Uznajcie wielkość naszego Boga. Uważajcie, niebiosa, na to, co powiem. Słuchaj, ziemio, głosu mojego. Jak deszcz niech spływa moje pouczenie, jak rosa niech pada me słowo. Jak deszcz rzęsisty na zieleń, jak deszcz życiodajny na trawę. Oto będę głosić imię Pana. Uznajcie wielkość naszego Boga. On jest opoką, a Jego dzieło doskonałe. Wszystkie Jego drogi są słuszne. On jest Bogiem wiernym i nie zawodzi. On sprawiedliwy i prawy. Przestali być Jego dziećmi, bo grzech popełnili. Pokolenie przewrotne i zakłamane. Więc tak chcesz odpłacić Panu, lud głupi i bezrozumny? Czyż nie On jest Twoim Ojcem i Stwórcą, który Cię uczynił i dał Ci życie? Wspomnij na dni, które przeminęły. Rozważ lata poprzednich pokoleń. Zapytaj swego Ojca, by Cię pouczył, i Twoich starców, niech Ci opowiedzą, jak to Najwyższy obdarzał dziedzictwem narody,
i rozdzielał synów człowieczych. Wtedy wytyczył granice dla ludów, według liczby synów Boga Sprawiedliwego, bo jego lud jest własnością Pana, Jakub jego wyłącznym dziedzictwem. Znalazł go na ziemi pustynnej, na odludziu, gdzie brzmiały tylko dzikie głosy. Opiekował się nim i pouczał. Strzegł jak źrenicy oka, jak orzeł, który krąży nad gniazdem, by z niego wywabić swe pisklęta. I bierze je na skrzydła rozpostarte, niosąc je na samym sobie. Tak Pan go prowadził, a nie było z nim obcego Boga. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uznajcie wielkość naszego Boga. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że na przekór Twoim przeciwnikom usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga. Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło palców Twoich, na księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? Czym syn człowieczy, że troszczysz się o niego? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od aniołów. Uwieńczyłeś go czcią i chwałą. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich. Wszystko złożyłeś pod jego stopy. Owce i bydło wszelakie. I dzikie zwierzęta. Ptaki niebieskie i ryby morskie. Wszystko, co szlaki mórz przemierza. O Panie, nasz Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Panie, jak przedziwne jest Twoje imię na całej ziemi. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego, wypuści się odrośl z jego korzenia i spocznie na niej duch Pana, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni Pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni Pańskiej. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Pan wśród narodów swój znak podniesie i zgromadzi rozproszonych Izraela. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów.
dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan wśród narodów swój znak podniesie i zgromadzi rozproszonych Izraela. Chrystus, Odkupiciel, przyjdzie w wielkiej chwale i majestacie. Módlmy się do Niego i pokornie wołajmy. Przybądź, Panie Jezu. Chryste Panie, który przyjdziesz w chwale i mocy, wejrzyj na nas grzesznych, abyśmy się stali godni Twych darów. Przybądź, Panie Jezu. Ty przyszedłeś objawiać ludziom dobrą nowinę. Daj, abyśmy zawsze głosili Twoje zbawienie. Przybądź, Panie Jezu. Ty jesteś błogosławiony, żyjesz na wieki i rządzisz wszystkim. Dozwól nam z radością oczekiwać błogosławionej nadziei i objawienia się Twojej chwały. Przybądź, Panie Jezu. Oczekujemy z tęsknotą Twego przyjścia. Pociesz nas uczestnictwem w darach Twego bóstwa. Przybądź, Panie Jezu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, niech w naszych sercach zajaśnieje blask Twojej chwały i rozproszy ciemności grzechu, aby w chwili przyjścia Twojego Syna okazało się, że jesteśmy dziećmi światłości. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.